Minista wa ũiiti Aden Duale nĩwathana kũendeea kũkitana na makatela ala me mũvĩanĩ wa ũiiti na ala mekwasya ta wendee kwananga kĩthito kya silikalĩ kya kũthũkũmĩthw'a kwa mũvango wa ũiiti wa SHA. Aineenea kũya kauntinĩ ya Narok ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya atwai ma mota sya bodaboda, Duale nĩwaelesya kana makili ma masivitalĩ na ala mavetewe mũvango wa SHA methĩĩtwe mayũkĩlya monyungunyĩsyo me na kĩeleelo kya kũtũmĩa ilovia naĩ, ũndũ ũla mũvĩa ũũ ũteĩtĩkĩla. Stephen Mweme na maũvoo. Minista wa ũiiti Aden Duale easya nĩwĩkĩte kĩthito kũmina angangany'a ala mavakĩte ndaka na kũtwaĩsya ũlũsani kwĩsĩla mũvango wa ũiiti wa SHA, vala wasya oyu nũminĩte kũvinga masivitalĩ ma kĩmbene mbee wa 1000, na wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte nũkũtwaa mbee wa andũ 165 maovisinĩ ma DCI. Jana tulifunga na nimegazeti mahospitali ya kibinafsi zaidi ya 1000, kwa sababu Mkenya anaenda hospitali kutolewa jivu, lakini ile pesa wana claim, wanasema wamekata mkono yako. Tumepata mama amefanyiwa cesarean, ati amefanyiwa operation kutolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Mpaka unajiuliza, huyu mama amezaa ni kama panya. Anazaa mara ngapi? Wale walikula pesa ya NHIF, and I want to tell them here, na nyinyi mkuwe macho yetu. Watu wamefungua hospitali nyuma ya bar. Mtu amefungua hospitali, hata ukiangalia hospitali si safi, ni chafu. Na unashangaa, ukitoka wewe, anatumia ID card yako, anauliza pesa zaidi ya 50,000. And on Monday, I am taking Monday saa 8, mimi ninapeleka over 180 files to the DCI. Washikwe ama wasishikwe? Aineenea kũya Narok kyathĩnĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda, Duale nĩwathingĩlĩĩla kana nthĩnĩ wa sivitalĩ sya level 2 sya silikalĩ, sya kĩndĩni na sya kĩmbene, ene nthĩ maĩlĩte kwĩw'ĩthw'a ũiiti nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩmaĩvĩĩte. Katika hospitali ya serikali ya county, hospitali ya binafsi, hospitali ya makanisa, faith based, level 2, ile inaitwa outpatient. Na mnisikize vizuri, ile unaenda, unaona daktari, unatibiwa, unarudi kwa biashara ama unaenda nyumbani, hiyo matibabu ni bure katika pembe zote ya nchi yetu. Hiyo pesa imelipwa na serikali ya William Ruto na imepitishwa pesa na hawa wabunge, 13 billion kwa mwaka, 21 billion. Wakikuitisha, wewe uko na haki ya kwenda polisi ama upige call center 147. Na Monday, mimi nitakuwa katika hiyo call center Safaricom. Ũmbanonĩ ũũ, Duale na atongoi ala eandamanĩte namo nĩmakathĩa ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, mayasya no nginya asumbĩka tamu ilĩ. Aliahidi vitu nne. Alisema lazima kila Mkenya apate bima ya afya ambaye ni sawa, haibagui mtajiri na maskini, mtajiri na ule ambaye kijana anaendesha biashara ya bodaboda. Na ndio akaanzisha ile bottom up. Alisema kwa miaka mingi Kenya ilikuwa inaangalia wadosi. Lazima tuanzishe maendeleo na mahitaji kutoka chini. Na ndio unaona hii tunafanya leo ya empowerment. Sisi wote tuko two term. Na tuko two term kwa sababu William Ruto ameshukisha dola kutoka 170 mpaka ikakuwa 135. Ameshukisha unga. Maendeleo tunaona kila pahali. Amestabilize. Na William Ruto ni mtu mwenye anapenda maendeleo. Stephen Mwema, vilingi wa maũvoo, vaa Mũtongoi TV.